Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Kaymi chunga uyarikunamanta tukuri kan, Diospi kashkata, pay imata rurashkata, shinallatak ñukanchikpak payka tukuyta charishkatami rikushkanchik. Hucha illak, hucha illak kanaka chuya kanami, shinallatak imapi mana pantari. Ni mayjan ñukanchikka imapi mana pantarikkunaka mana kanchikchu. Ñukanchik kawsaykunaka imapi mana pantarikkunaka mana kankunachu. Ñukanchik hogarkunapish imapi mana pantarikkunaka mana kanchu. Ñukanchik wawakunapish imapi mana pantarikkunaka mana kankunachu. Shinapish Jesuska imapi mana pantarikmi kan. Achkata kushikushpa kantashpaka kayllatami nikunchik, Dios alli nishka kachun. Jesusllami ñukanchik alabashka kana kan, payka imapi mana pantarik kashkamanta. Payllami ñukanchik alli nishka kana kan, ñukanchik huchakunamanta pagankapak sacrificiota rurashkamanta. Manarak Jesús wañukpika, Dios akllashka puebloka paykunapak huchakunamanta pagankapakka ovejitakunatami wañuchik karkakuna. Wiwakunaka ima mana allitaka mana rurashkakunachu karka. Shukpak randi yankamanta hapishkakunallami karka. Shuk malta oveja shinami Jesuska shuk kutin tukuy ñukanchik huchakunamanta wanachita aparirka. Jesús tukuy imakunata rurashkamanta, shinallatak ñukanchikpak imata rurashpa katikushkata yuyarinkapak kantashpaka, ñukanchikllaka mana kantakunchikchu. Apocalipsis 5:12 pika angelkunapishmi Jesuspak muyuntikta tantanakushpa kantankuna. Paykunaka wañuchishka kashka malta ovejallami tukuyta mandanata, tukuy imata charinakunata, tukuyta yachak kanata, imatapish ruray tukuq kanata, allimari kanki, sumakmari kanki, hatunmari kanki nishka kanata chaski tukuypak kanki nishpami sinchita kaparirkakuna. Waranka waranka watakunami kan, Dios paypak ari nishkata ña paktachishkaka, paypak churi Jesusta kachashpa ñukanchikpak randi wañuchun. Chaymantaka Dioska paktachishpami katin, shinallatak mana shuktariyashkachu. Imapina kawsaypi, ima hatun llakishina rikurikpipish, Dioska katinmi Dios kashpa, shinallatak Dioska alli kashpami katin. Salmo 105 pi nikun, Mandak Dioska allimi, paypak llakik kanaka, wiñay wiñaypakmi, pay ima nishkata paktachinataka, wawa wawakunapak rurakunkallami. Dioska alli kashkata, shinallatak kikinpak llakikunata, imashina rikunapi mushukyachinaka, paypak makipi kashkataka, imashinatak yachay tukunki. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapakka, misionchaski@gmail.com man killkay. Payllata uyashkamanta. Dios bendiciachun.